Хадусеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: Жинда рихьана цоги чагӀи дир умматалъул, жудуца жудурго хьалбазда къотӀун гьан кваналел. Гьанже гьикъулеб буго нахъеги аварагас Жибриласда: «Я Жибрил, гьал чагӀи щал чагӀи кколел?» – абун. Гьанже гъол чагӀаз гъо хьалбазда къотӀун гьан жидеца кваналеб букӀанила гъоб. Гъолъул хӀикмат щиб цӀехараб мехалъ, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Гьаб буго дур умматалъул жиндир диналъул вацасул гьан кваналев вукӀарав чи». Диналъул вацасул гьан кванаялда абула гъибат гьаби. Гъибат гьаби ккола диналъул вацасул гьан кванай. Гъозул къадру-къимат холеб жо. Цинги гӀадамазда жиб гьас бициналъ, гӀадамазул къадру-къимат холеб жо бицин. Гьеб жо ккола гъибат. Гьел чагӀи ругин абунила, гъозда кваназабулила, дуца диналъул вацасул кваналеб букӀараб гӀадин, гьанже дуцаги дурго гьан кванайила абун къиямасеб къоялъ гьеб гӀакъуба кьолеб букӀанила гъозие. Гьанже гъибаталъул хурхун гӀалимзабаз абун гьечӀищха? Дица гъибат гьабизе букӀараб анани, дун мекъса вачӀун, имам ШафигӀияс абун ккола догъо рагӀабиха. Дица гъибат гьабизе букӀараб анани, гъибат гьабизе букӀана тӀоцебе дирго эбелалдаса. Гъолъул магӀна ккола, гъибат гьабураб мехалъ нилъер лъикӀабщинаб гӀамал уна гъо жиндаса гъибат гьабурав чиясе. Гьелъинги жинца гъибатги гьабун, дир лъикӀаб гӀамал инзе букӀинеха эбелалде, эбелалъе. Жинца тӀоцебе гъибат гьабизе букӀанила эбелалдаса абун буго. Гьелъ нилъер гьабунщинаб лъикӀаб гӀамал гъибаталъ диналъул вацасе уна къиямасеб къоялъ. Гьелъ хӀадисалда бачӀун буго, доб къиямасеб къоялъ чиясда бихьулел гӀемерал нигӀматал, кӀуди-кӀудиял хъулби, жиндие хӀадурун ругел даражаби рихьулел къиямасеб къоялъ лагъасда. Цинги гьикъулеб БетӀергьанас гъосда, гьаб бихьулеб бугищ дуда? Бугин, БетӀергьан, абулеб гъос. Лъиеха бугеб, БетӀергьан, абун, дуе бугин абулеб гъос. Гъос абулеб: «Я БетӀергьан, жинда гьадинаб гӀамалалъе жин мустахӀикъавги вукӀинчӀо, гьадинаб гӀамалги жиндир букӀинчӀо, гьадинаб даражаялъе. Гьаб жинде кисайин щвараб», – абун. Гъос абулеб: «Гьеб буго дудасан гьабураб гъибаталъ дуе щвараб даража». КӀиго дарс буго бакъала жаниб. ТӀоцебесеб. Гъибат гьабун нилъер бихьулищ гъо гӀамал унеб куц гӀадамазе? Гьеб цо. КӀиабилеб, нилъеда цӀакъ кутакалда захӀматлъун нилъедасан гъибат, нилъедасан хабар бицунеб букӀин рагӀараб мехалъ, гьебги захӀматлъизе кколаро. Жеги-жоги вохизе ккола. Досул кинабго гӀамал дуе щвана.